To běše wulkotne, nimamaj rjany, sylny lětacy přestrěń, made in Sorbistan. Prošu aplaws. A wěsće, dźěći, što je to najlěpše na nim? Wón jachli kaž lokomotiwa. Prosto wšitcy připadaja. Uj, wšak jowle wokoło leži. Wrota, wohnjowa lampa. Cool. Što to bě? Što stej lampu chcu? My mamy dawno hižo elektrisku swěcu. Porjadny ekologiski atomstrom. Na haj, hdyž ja lampu Chróšćan časnikowej předam, dóstanu snadź 5 euro. Za čo by lampu hewak trjebać dyrbjał? Ta lampa mje žeri. Spodźiwnje. Ale mam ideju. Hdyž lampu porjadnje wurjedźu, zo so rjenje swěći, dóstanu wot časnikora snadź 10 euro. Dźěći, maće wšě nósnik sobu? Móžu ja jen dóstać? Dźakuju. Pušć mje won! Pušć mje won, Aladino! Pušć mje won! Skónčnje sym wumóženy! Sy mje wumóžił, Aladino! Bah! Hej, Dźinjo, ty mi strach činiš! Ty z twojej wulkej postawu a swojim hłubokim hłosom. Čiń so, prošu, jónu kusk mjeńši. A twój głós bych tež móhł kusk cyłniši być. Kaž sebi to přeješ, Aladino. Aladino! Je tak chětnje, Aladino! Wow, ty móžeš kuzłać! Haj, wězo, wšako sym dźini. A dokelž sym je wumóžił, spjelnju tebi tři přejća. Wo, cool! Jako prěnje přeju sebi, ja chcu instrument hrać směć, zo bych mojich sobučłowjekow z hudźbu zawjeselić móhł. Žan problem. Tule maš jednu pišćałku. Pospytaj ju tola raz. Aladino! Aladino! Što je twoje druhe přejće? Wěš ty, Dźinijo, ja sym hižo w telko susodnych krajach był. A mój problem bě přeco, zo so njejsym móhł z ludźimi rozmołwjeć. Moje druhe přejće tuž je, ja chcu jednu rěč nawuknyć, kotruž ludźo we wšelakich krajach rozumja. Ach, to je lochke přejće. Nětko wobknježiš rěč, kotruž móžeš so we 12 słowjanskich krajach dorozumić. Jen, dwaj, jen, dwaj, tři. He, kajku da? No, serbšćinu. Njejsy da to wědźał, to dźeš sej na přikład do Pólskej, Čěskej abo Serbskej a budźeš pytnyć, zo će ludźo zrozumja, kaž sy sebi to přał. Ej, Dźini, ty tam móhłeš. Serbšćinu je mi hižo moja mać nawučiła. Haj, ale njejsym dotal zmužity dosć był, zo by ju tež zwonka Łužicy nałožiła. Maš prawje, to mi docyła wědome njebě. Mój dźak za tute dopoznaće. Prošu. A kóždy zas, kiž je mudry a zmužity, tež serbšćinu jónu we wukraju wuspyta. A moje poslednje přejće je, ja chcu dźěćo tu z publikuma zbožowne činić. Ow, to je ćežke přejće. Dyrbju přemyslić. Aladino, sy ty zwólniwy za tute přejće twoju nanajlubšu hrajku woprować? Moju nanajlubšu hrajku? To je woprawdźe wulki wopor, kiž sej wote mnje žadaš. Ale okej, přejće je přejće. Derje, tuž wupytaj sej prošu z publikuma dźěćo, kotrež smě na twojim přestrjeńcu lećeć. Štó smě z mojim přestrjeńcom lećeć? Ty sy će wulki! Ty sy lećeć. Ty tak słuchaj nimaš! Chceš ty? A pój sobu. Haj, to běchu přećow tři. Nětko smój kwit, Aladino. A wy, lube dźěći, sej spomjatkujće, štóž pilnje wuknje a pilnje dźěła, njetrjeba ženje žanych kuzłow. A jeli njewěsće swójmu radu, potom prašeće so tych wulkich duchow, wašich staršich. Aladin a Dźini.